Yorùbá ní bá òkú ìṣe òtán bẹ́sìn bá dáni mọ́lẹ̀ a máa ń tún gùn ni. Mi ò lè wákú kan Yorùbá ní kì í joyè lé bàbá rẹ̀. ọjọ́ àgùnkọ́ là ń kan ọ̀run ìkòkò tó máa jata ìdí rẹ̀ á gbóná ẹni tájọ inú àpáta kò ní wẹnu àké bó bá wá ta tí kò tó ara wọn. Ìyẹn kò ní kó o gba kámú tó o bá ta gbìyànjú kó o tọ́ torí ohun tá a bá ta tá a bá tọ̀ ó ní òní di ẹran nídìí. ìkùnà ló ń di ìrírí la sì ń lò ní ìpele títayọ bẹ́ẹ̀ oríire kan kì í fẹ́ kí ènìyàn kó ṣe òun. Ìwọ ló wà ní fi àyè gba ìrẹ̀wẹ̀sì wò ó jí lójú oorun rẹ tá a mọ́ra. gbéra pa dìde bí akọni àjànàkú kan kì í ṣojo. Kó o sì múra gírí torí ibi gíga láyé rẹ nítorí kí wúrà tó dán ó ti la iná kọjá. Oòrùn tó wà lókè yìí ó sì tó aṣọ gbẹ. Ọ̀rẹ́ mi oòrùn tó wà lókè yìí ó sì tó aṣọ gbẹ. Àní kó má ṣojo oòrùn tó wà lókè yìí ó sì tó aṣọ gbẹ. Ire o.